Florida. Fyrir hálfleikunum var gríðlega jafn á milli liða og svo virtist bara koma allt annað hópur eiginlega inn á í seinni hálfleik. Já, við náttúrulega, það sem að var kannski hjá okkur í fyrra hálfleik er, við erum náttúrulega búin að vera að þróa nýja varnaraðir þar sem að við erum ekki með Didda. Því með vörnina að fara svakil púður í það að fara yfir hann og þar að lenda hefur það kannski við þá var sóknarleikur að leiða á hakanu hjá okkur. En ég meina við fáum okkur hins vegar einhver fimm hraða og smörg bara á og sóknin er lélega. Það er það sem alveg hélt lífið fram í fyrirhálfleikunum. En seinni hálfleikurinn var í rauninni bara einstaklega. Í seinni hálfleiknum því að haldið hreinu fyrstu 11-12 mínútum það hlýtur að benda til að varnarleikurinn er ekkert sem er að vera ósáttur með. Nei, varnarleikurinn í seinni hálfleikur frábær. Það spiluðu virkilega vel og ja, menn voru ekki að selja sig eða gleyma sér. Og missa manninn. Nú héldum við bara alveg, við tölum við það, við þurftum að bæta þessa fæstur á leikmanninn og þó svo þeir leistu í og það gekk allt eftir yfir, síðan fengum við bara auðmörkur rannum í staðinn. Það er það sem við skilum. Þegar fóru að leiða á seinni hálfleikinn þá komið þeir svolítið í bakið okkur framararnir? Já, er það ekki yfirleitt þannig að þú er komið þokkvæmt fórskot og það fyrir að slaga á dönnum og skipta í leikmanninn og svo komið þarna aðeins í baka, ekkert mikið meiri það, við gáðum það bara aftur í. Þetta hafði bara verið sangjarn sigur í mörgjum. Þetta hefur verið alvarlegi karakterar í það og kandidatar í það að taka titilinn í stóra. Já, ef að menn leggja sig fram og spila leikinn eins og við spilaðum seinna hálfleikinn á fulla allan tíma, því er ekkert að koma og gera þetta bara einhverja 15 minn, þá getum við farið. Þá getum við farið langt, ef að það ekki við erum með breyttina og við erum með mannskapin og við erum við getur. En það er meðverð að það bara leggja sér fram. Við spilaðum við þetta lið fyrir vikur síðan og steinlá, það var bara áhverja sér, ekkert alveg. Það er meðverð að koma tilbúinur af öllin, það er að vera með